Eis-Prezidente Repúblika Indonézia Megawati Soekarno Putri konsidera Estadu Timor-Leste ho Repúblika Indonézia nia rekonsiliasaun sai ezemplu ba mundu. Eis-Prezidente Repúblika Indonézia dala lima Megawati Soekarno Putri hato'o kestaun ne'e liuhusi diskursu iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pite, Kinta ne'e hateten, rekonsiliasaun entre Timor-Leste no Indonézia la'ós de'it remata ho konflitu istóriku ne'ebé liu ona tinan 24. Maibé ikus simu malu ho dame, respeita ba malu, sai ezemplu ida ba mundu. Eis-Prezidente Repúblika Indonézia ne'e hateten, rekonsiliasaun la'ós haluha istória pasadu, maibé aprende husi istória, atu harii dame no konfiansa, no Timor-Leste no Indonézia tenke hamutuk, harii konsiénsia jeopolítika iha ASEAN, no kontribui ba mundu ida ne'ebé dame no justu. Kami dengan Pak Xanana Gusmão bersepakat bahwa rekonsiliasi sejati kembali bukanlah menghapuskan masa lalu. Rekonsiliasi tentu memerlukan keberanian moral dari kedua pemimpin negara. Rekonsiliasi tidak melupakan sejarah yang mengambil pelajaran berharga dari masa lalu. Rekonsiliasi adalah jalan perdamaian dengan membangun rasa saling percaya disertai penghormatan terhadap martabat kedua negara. Iha biban ne'e, eis-Prezidente Repúblika Indonézia ne'e hateten, nasaun rua uluk istória ho konflitu iha tinan naruk, maibé ikus ho rekonsiliasaun dame malu, ne'e ezemplu ida iha mundu. Husu nasaun rua nafatin hamutuk ho dame hodi hateke ba futuru. Nune'e mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Megawati nia rekoñesimentu Timor-Leste nia direitu atu determina nia futuru rasik. Nia koopera ho Nasoins Unidas durante administrasaun tranzitóriu, nia apoiu normalizasaun relasaun diplomátika, nia promove mekanizmu permanente ba kooperasaun fronteira, nia insentiva diálogu polítiku, ajuda halo adversáriu uluk bele sai parseiru konfiavel. Xefe Estadu Timor-Leste ne'e hateten, amizade ida-ne'e la moris tanba haluha pasadu, amizade ida-ne'e moris tanba korajen atu hasoru pasadu, maibé la sai prizioneiru ba pasadu ne'ebá, ne'e konstrui husi líder sira. Emerenciana Pinto, STL News.